Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 12 de Blanc de Serius 2 de 4, regresa la exnovia de Nueng basados en el libro. Capítulo 12, la verdad, no podía creer que estar de vuelta en la vieja atmósfera y el medio ambiente conducirían a este clímax, solo quería revelarme para que la abuela de Nueng supiera quién soy pero me había encontrado también a mi abuela y una vieja amiga a la que no veía desde hace 18 años. Además, ella era la madre de la chica alegre. El mundo es increíblemente redondo. No pensé que conocieras a Nguyen con Nguyen. Miré a mi vieja amiga. Nos separamos de los demás, entre los que se encontraban Nguyen y Shed, para encontrar un lugar tranquilo para hablar. Buscábamos resolver eventos pasados que continuaban impactándonos en el presente. ¿El nombre de tu hija es Nue? Reflexioné por un momento, antes de reírme como si quisiera preguntar burlonamente. ¿Le diste el nombre de y Iba a llamarla, érase una vez, pero es un poco grandioso. Lo siento por ella. El punto no es que el nombre sea extraño. Sino que pretendías que el nombre fuera similar al de Nueng. Estaba acostumbrada a usar Nueng porque era una forma de enfatizar lo superior que eran los demás. Era lo que me inculcó mi abuela, y mi familia usaba esto para enfatizar nuestra superioridad. Sí, esa era mi intención. Miré a mi amiga a los ojos y el pasado inmediatamente pasó ante mí. ¿Por qué? para recordarme que la niña nació de mi angustia más severa y que tú eres la causa de todo. No me arrojes tus decepciones, eso te lo hiciste a ti misma, así es, pero no puedes negar que tienes algo de parte en ello. ¿Quieres que te cuente lo que pasó? No había necesidad, recordaba bien todo lo que había pasado hace 18 años. Como siempre había dicho, nací en una familia estimada y tenía el título de ML. Aunque ahora no era nada importante, todavía se estimaba. Era como una marca prestigiosa que no todo el mundo podía poseer. Mi abuela me crió para ser una dama perfecta. Podía tocar instrumentos musicales. Mis calificaciones siempre eran las mejores. Y nací con figuras y rasgos faciales sobresalientes. Era la joya rara en esta escuela solo para niñas. Todas estaban enamoradas de mí, tanto niños como niñas. Y no habría sido un problema si una de esas chicas no fuera la mejor amiga que había tenido desde la secundaria. La persona que nunca consideré más que una amiga me rogó que aceptara su amor, porque ya no quería ser solo una amiga. Detén tu loca idea, fingiré que no escuché eso. La rechacé fríamente, sin darle ninguna esperanza. Despreciaba a una amiga que pensaba en mí como algo más que amigos. ¿Cómo sería si estuviéramos juntas? ¿Cómo sería mejor que ser mejores amigas? Kun-Nuen, soy yo. Nadie te conoce mejor que yo. Y nadie puede amarte más que yo. ¿Por qué haces esto, Fa? ¿Cómo confesarme tu amor mejoraría algo? Es asfixiante estar enamorada en secreto de alguien. Quiero que sepas cómo me siento. Ahora lo sé. Y fingiré que no lo sé. Por favor, actúa como siempre lo has hecho. Pero ya te lo dije y tú ya lo sabes. Entonces lo dices, esperando algo a cambio. Bien. ¿Qué esperas? Miré fijamente a Pinfa. Mi única amiga que se quejaba molestamente, ¿qué esperabas al confesarme tu amor? Te amo, ajá, quiero que me mires solo a mí, miro a mi amigo, te estoy mirando, ¿es eso suficiente? ¿Puedes por favor no fingir que no entiendes? ¿Qué quieres? ¿Quieres que tengamos intimidad como lo hacen los demás en el baño? ¿Quieres que nos desnudemos?